Ito guys, yan. Silang nalo. Nalo! Maho na mo, gutom na mo. Bro guys, soda. Randong yung panahon. Wait lang, wait. Bruno na mo. Bruno. Si Bruno. Mga pabo guys. Mini pabo. Kaan mo ka. The ultimate pabo na yun. Dagkogin siya. Sugin ni guys. Oh. Sugig na oh. Lumok mo siya. Please don't. Ayan. Ayan lang mo. Chicken barama guys. Ayan sila. Ayan dagko.